Шемейне шенега екелне яланақ пызық телей. Анжақта шақ савынаша пүрде туймайшы. Рашири кашни шичым шемье ажазыр. Візіне пулажас телевбе республикара шерімшулгайла шемье центр үшіні. Шақ тапқырда күнда ішеген тұқтырзене була шержер бепке шүттінжене келіне. Шелде сиплев ажа шурадайман шемгезен вунбелік процентне шеш полышма бұлдарадь. Кунбек чухне искусствалы майба шие ғыварны шеланыш ползадырадь. Шыбақ шене металдика зене технологизне пурныша гірдес телевбе шемге центра ергеленеде. Пробиркари прем жажа центр ужылны ғышын иге жылдан шуралны. Халев зен ежі иге бенренде ертне. Паян центрда узы гураган методика зенберге ширим жулгайла эмитленменде. Халі эко мелін тухыша херихпилік процент падан лажадь. Искусствалы майбашия юлны хыщын ытларах чухне, игре шуралне жудайлзень кумыжыр земжын иге худ савыныш. Шемьере ажа журалмазан хирарыма айплама ғытланашы. Анжақта сылдаве аржинрада булма булдарадь. Кунбек тіслік сем юлашке вғытра нумайланзақ пырашы. Шағы экологи базылныбе, ерек сыраба, пируспа айгашныбе шығынны. Шавынбада медицины полыжывне шанның жән ютла сывлыға упрамалыне азайлдереші тұқтырзем.